chạm bong chạm ai đó chân số ơi chân số nó còn na bong chạm ai đó chân số chạy chom cô co nét chum ho ai khim chạm ơi mẹ này cô co nét chum ho ai khim chạm ơi ai nhiệt sân ta lúc ai chui chạm mà ai nhiệt chạm ai nhiệt sân ta lúc ai chui chạm một sân chạm này chạm nó cắn nằm nhưng khơi nhá, cái bắt này ai khơi mà cái nhanh nhanh nhá. Mạch đắng, mạch đắng là khơi anh Paul. Khơi nhá, nhớ mong luôn. Khơi anh Bình Cà Ná. Ngay đi, tại nhí. Cái bắt cái dòng ná bộ bắn nắng nhanh nhanh, hãy ọt một tiết. Cái bắt chăng ha. Cái bắt khăn thì tập tập ơi. អរគុណច្រើនបាទអរគុណច្រើនសូមចាំអរគុណជំរាបសួរចាសបងប្អូនចាសដែលបានបង្កើតបរិយាកាសកម្មវិធីមុនស្នាសំនៀងឲ្យសប្បាយរីករាយតាមរយៈបទអំបញ្ញមិញត្រូវធ្នាំអូនស្រីមែនទេត្រូវធ្នាំខាត់សុខិមត្រូវធ្នាំខាត់សុខិមត្រូវជាងមិញអាខេមហែងអត់អីទេអើយយ៉ាងហែងសប្បាយណាអត់អីទេចាមិនមានបងឥឡូវរាប់ណាអូឥឡូវនឹងអត់មានបញ្ហាអីទេ អត់មានរឿងឯកឡើងតែខ្ញុំមានអត់អីដៃជើងមួយមកពីមកហើយការមកយកមកពាក់តិចតិចអស់ហើយអត់ទៅច្រើនចាស់ខ្ញុំមិនបានគាត់ជើងអាខេមើឯងកុំខំផឹងទេឯងទេខ្ញុំបានត្រឹមត្រូវហើយចុងក្រោយនេះមានពាក្យពេចន៍អ្វីបន្តិចបន្តួចបានចុងក្រោយនេះបានក៏សូមប្រសិទ្ធពរជ័យដល់លោកលោកស្រីនិងបងប្អូនទាំងអស់តាមដានទីនេះនិងតាមគេហដ្ឋានសូមជូនពរឆ្នាំថ្មីសូមឲ្យជោគជ័យគ្រប់ក្រុមគ្រួសារជាពិសេស សូមជូនពរដល់អង្គលោកលោកស្រីបងប្អូនខ្មែរយើងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកជាពិសេសថាឲ្យទៅដល់ប្រទេសគឺថាសូមផ្ញើប័ណ្ណចម្រៀននេះជូនទៅដល់អង្គលោកលោកស្រីស្ដាប់កំសាន្តផងដែរហើយជាពិសេសសូមផ្ញើទៅអ្នកអង្គការកិត្តិមេចាដែលជាអគ្គនាយកទូទួលរបស់ CTN នៅលោកបានបង្កើតគឺថាសូមថ្លែងអរគុណជូនប័ណ្ណចម្រៀនស្ដាប់កំសាន្តផងបាទហើយសូមថ្លែងអរគុណដល់បងប្អូនជុំកុសល នឹងបងស្រីរ៉ាន់ដែលបានផ្ដល់កិត្តិយសដល់ខ្ញុំបាទសូមអរគុណច្រើនចាអធិមចាចំណាយរូបនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ស៊ីធីអិនព្រមទាំងអរគុណច្រើនចំពោះទស្សនិកជនទាំងអស់ក៏ដូចជាបងបងអ្នកភ្លេងខាងផ្នែកសម័យដែលបានលេងយ៉ាងរំដំព្រមទាំងលោកគ្រូលោកគ្រូខាងផ្នែកបុរាណដែលជាលោកគ្រូលោកគ្រូរបស់នាងខ្ញុំដែរចាសូមអរគុណច្រើនហើយនាងខ្ញុំក៏សូមផ្ញើប័ណ្ណចម្រៀងទាំងអ
ចាជួយគ្នាអស់ស្អីចង់គ្នាទេណាចាជួយគ្នាចាសូមអរគុណម៉ាច់ប៉ញុំជួយអីហ្នឹងតើតើគួយមិនដល់មែនទេតើតើជាតនាត្មងហ្នឹងណាបាទនៅពេលនេះសូមអនុញ្ញាតសម្រាប់បន្តិចសិនបន្តិចទៀតជួបជាមួយនឹងកំ្លែងបាទ បាទសូមអរគុណបាទមុននឹងជួបជាមួយនឹងកំ្លែងខ្ញុំបាទសូមសេចក្តីអនុញ្ញាតជម្រាបជូនជាថ្មីម្ដងទៀនបាទថ្ងៃស្អែកកម្មវិធីប្រដាល់របស់បាទបណ្ដាញទូរទស្សន៍កម្ពុជា CDN សូមផ្អាកមួយថ្ងៃដោយមានកម្មវិធីប្រណាំងម៉ូតូមកជំនួសបាទគឺតែមួយថ្ងៃទេបាទសប្ដាហ៍ក្រោយតទៅបាទគឺកម្មវិធីប្រដាល់នៅមានជាប្រក្រតីធម្មតាហើយនៅក្នុងនោះទៀតស្អាតបាទសម្រាប់ថ្ងៃស្អែកនេះក៏មានកម្មវិធីចាប់រង្វាន់របស់ក្រុមហ៊
ơi bà co phần dây với phần dây pê chạy nè tấn năng ạ anh ấy chuẩn bị học bao xí phần dây hô phần dây qua vừa sập bài chất bài dây khơi mình ô tê bàn phơi nhom kinh chạc kêu sập bài chất thằng thà bài tách miên hô thầm thử mình bạch tàu hà cái đầu ôi mạch ôi chênh được thưa ca nghe cái đau ấy nơi tập tét không phải tôi bắn sóc ở hướng bằng nghe thầm kết miên cô ôi chú quá là hô bái cho lúc thông xa mẹ em nó thấy hô bái bóc chào ngay muốn chi lan à lan cái bài bởi khối hay lan bài bởi mục quá là hô bây giờ hãy bóc cái bông chào tiết thử bài cái chọn nẹ khối với hướng nẹ mục của mình bằng nẹ khối cái rong cửu vì phải chăng này vì thầm miên sẽ tệ xăm bánh ở nhà tí sao hay ấy bà sai hả sạch tệ sang bay như nhà sai ồ ha sạch tệ anh na bằng rì anh nè nè bằng rì khơi một hồi nấu chúng có phải đi hôm nay chất khắc hoang tao hả qua nà sai bao cho thùng xem em tao vì thấy miên chất ăn chất mày thấy ai như cái chết anh nhỉ mơ ca khô tao tét sầm bay tọt sầm bát anh nhỉ mà chỉ múc chỉ mót chỉ ngay chỉ chỉ mót anh nhé. Tại ăn tại cái chén cho bằng dây chứ không? Hả? Ăn là cái chén cho bằng dây chứ? Ai cho bằng dây bên miền Bắc qua sấy thế anh phum anh đây anh cái anh chia nặng bao chia nặng chút. Trời tê cái lô thọ đây. Đó ông anh tao tẹt kia chẳng tới sẹp bằng dây chẳng kia mương gì được không? Ồ, mương gì đâu này lục mùi á? Thà chân luôn là chơi phép ông anh em mi. Việc khu đoàn bảo tớ chỉ chân luôn lắm mà phép ai như này chưa thấu cài chuông cá dùng vô chẳng ai chuông cá kê nạ khó thế cơ bánh tái kê đăng đó ông anh nạ miên chẳng xa hãy bỏ cho chẳng cái thà nạ miên ớt cơm nứt ở thiệt đó nè coi bà. Anh xua ai đôi phử hồi ai nhỉ anh à nà ta cái đi bà hả ai nhỉ anh nhỉ à nà kể chết à nà ta cái chỗ đăng à nà hả ô ô mấy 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 à nà mấy à nà mấy ô mấy chung à nà hả ông mày cái chúng mua anh à anh ta khao khloak ta khao khloak ông mày khloak tao ta khao khloak mày cái say người ta mày bắp bò ông mày yu yu cái ta yu yu vậy là ông chẳng chẳng vậy xui rồi ông mày anh chẳng này ta uất đẹp cái uất đẹp khi ông mình uất đi bom ôn nhom nhắm sách cường sớm mất rất là nhiều quá uất cái sách nhiều ngạc miên si tam thanh anu cầm ngày sách nhiều đòi khổ nha lúc ấy sẽ sợ bỏ lia hả sợ bỏ lia sợ bỏ lia nâng à lia hay nghĩa cái bao phong cho đôi mùi bia ồ mùi nâng nó thật sợ mất mùi nó thật lê ở chỗ đôi chân ý anh khơi hà mọt đôi chân ý anh ý cô ta hay ôi đẹp trong ô đấy sao bà con à bà con ngò bây mà tẹt cơ bư cơ bư cơ bư hả cơ bư chỗ đôi chân ý anh ý hay bà con nó đã cao dứt ô tia ho